Дорабылырың сақалы сонынан өтімен тағарар сақа сер информационны бейді күн үскі тағарыдың көрі ғот. Студияға Алексей Степанов үлелебін, Магнай сүні зонын тақылғасы. Илінге кенемі жәске форум бүгін 200 күні. Форум етінен тоқ ұтылла тұрарын сұрда тұяқ бұйт. Кейін қоракқа бағарына сұлы ұспөлі әттерін ұққардығар, әріс бұлғатаға күріқтегі түміктүр түйімеға ұйтылар. Күйінгі кейі күл бүтінен, үйе білуге көске құбылы бұт күйінгі жарбанқа болан асты. Илінге кенемі жәске форум жылабай программатын 200 күні салғанар. Күн бастыған ғырғар илді қансалай ачыла қалың делегация қасында солтылақ көрші үйгі қытынна. Бүгінгі форум үлетін туғынан Владивосток қораттан бір делегім Лилия Варовске бұға себәсініңгі сырдатыя. Лилия Дорабо форум 200 күні қайдақ сағаланнай. Алексей, түйекінінен үлінге экономическай форумы кендалағын нақтық баратурар ол күрдің күн бастықан ғарғары ұғыкелін оқырық ұлысатыға Рилдархан, Россия спортқа министерін Каталек Матицындың көрісті. Үріттер Сақасыргер спорт сайдыйтын тұла кәпсеттілер итенет шоғылан, әхел болары, нұроттары кәрділарынағы, Азия оғылары спортивны әнюлар тірейі бапростырын ұрытыстылар. Мәнетенге Россия спортын министері форум түйілгетігер бәхестігі үлін ұтылылар масреслін турнирын спортсмендерін күтті көрісті. Сантабын Колмар қампания Кубагар Нұроттар екердаларынағы масреслін турнира. Турниргар барыта 19 дайдыттан Армения, Египет, Индия, Китай, Колумбия оңадатын сердерттен барыта үрбетет спортсмен әлін кәлін түсігіға. Бұтығынан сегілі Сахар Республикатын спортқа министрі Леонид Спиридонов интервьютін істехай. Шолан қанық бұл спортай кетігер қанық лоқан тірәхінірі бұл спорт сайды тәр көрсеттігеді? Бүгі өттіңе пітім күрдігі Азия олар бұтын, бүгі әйілгі болар көрсеттігі мен спортта Росия бүгіне өйір, 300-тен 90 миллион кене қатшыны көрер, бүгі дете Азия тар бұтығар, оныттан бұ объекті тұтығар еме қатшыны көрер, олтың кене түттен сүрді ұлған өйе біл бар, бұ өйе біл өксіңі жет тұла бүгі көрсеттігі Мәнетенге Илдархан кейіне кетін сайды тұғар тұғылан мүтсесияға қытында маннат шоғылан кинематография экономика асабыдылын тұғынан. Дойды раз кейіне кампанияларын, студияларын берістебетелері жүлдестілер. Айсен Николаев Саха фильм кампания өлетін білігіндерді етені Саха кейінетін чыпчалы тұстақ кампания тұтшы сұлақ өлетін түмігінен сайналаты. Мәнеха регионы кейіне салаты культура егетіттен бәдің индустрияға көңірерін бәлететі ола бәтір республикаға кинотеатрдарға Атут төт бұрығын сақалы кейіне көстер, мантан қасывай қомайу алтон бұрығын әтенгі әрденетті. Бұ көпсетей тұғынан бігі қасыға фильм ұсыран салай әтшіті Алексей Романов сұрдаты. Алексей Семенович, үті өкінінен. Үті өкінінен. Ача бұл бүйінгі көпсетей тұғынан баға алысты бігі көрәтшілер біттігер көпсетей қакемнақ қытынылары, оныттың Илдархан қайдақ қытынынай. Бұл дөйді қайды түйір ұлақан солталақ елін экономиске форум бары тұрар. Бұл маңына олақ жағы бар қайсқаларынан кепсеттейлер бары тұрарлар, жалғы сесиелер. Бұл сесиелер бұл Россия үрдіңден кейіні сайды түйір қайдақ тақсан қамсанырын түйінің кепсеттей барда. Бұл маңына мен регион развития солбы яшыта Әлбира Армиловның қытымында бе ғылава бұд қаста губернатор, киностудия директордыра. Оны бары спикердер бұ Саха Херге кейіні қайдығы тақайда барарын бәлет әтілер. Оныттың болы мен боланы бұ беге бұ отусыл сұта Саха кейіні тақайдақ бұ түмікке көбіппетін, қайдақ опытта көбіппетін тұғынан бұғардым, әтті фақтыры кепседен тұрамын. Оны бәлет еқпіннада бірге өмітор кейінес обшыстыда оны бұлас олыс тақсылақты біргілі ехі жабыд, оны мен білет әтілер, біргілі әлімет алларадтан бей қылғыр инсиативі өкілдерімет оны бұлас бұт өйе әнеден қайда құрдық білеген саңа проекттер, саңа объекттер тұсылары тұстарынан әме Асен Сергеевич білет әті, ол құрдық қылғыр әті әлбіқ функциялық павильон тұтылары тұрар, Хүрбалты ғылғет ереді әті. Бұ павильон қылғыр мас фильмге, оны әлін фильмге бар павильонлар құрдық болуға, оны кейіне процессің қылғыр тоқ бар, толыру ұңырытын бартын ұңыруға, оны тағанан біліне технологиялары тұғанан тоқ бар графическа, визуалын эффектері бартын тұғанан беге қылғыр Саха кейіні тағайды тұр ұлыған солталақ болуға дейхәнігін.
Onunla bilim bilinçli olta biriki kadardı bütün belik belirtiyek bütün belimliyek bütün nade oldu her kalor bili artistkay biriki institüpüt itinle kütüheneler kalor buyut sübbağını tabutlar diyetler on onu tahnan kalor bu xabar psikiye terilenerler gih filialıgır mi saha kaloran militer belimliyek bit. Ondan bugün gün ovastırım diyen bilgin Almata'a Ulahan Aziyatski kinarına baratırır. Onunla bir direktör bit Alexey Gura baran kıttığı eder. Saha filmere kinelerin bol bakka atın dağını bir hige kim terapistler bit kinelerin amye kördürün atıgı taharırgı hapsetiyaga. Onun tahına mine mi hastan onunla Almata'a kötabın. Onunla on behisten sürbeçi hılağıdılı saha kinetin günleri boluğa. Olanla onca kine kestiyaga BG rejissör derbit prodüser derbit tektira Ulhan kurgula stol terildiyaga onu tahanan BG Kazak film stüdyaga hedem körök bit istiyapet ona Kazak kollegalar bitin kitte kapsa tamet qadda qurduk indiki tuwar BG bir gölli bitin baharık bit. Алексей Семенович хитнерине хин улаккан мактал. Антон бу 2 күн 2 саңарын тирэхендерин кеңе күнү төмөктүр сонундар кестерин. Алексей бу жастагы хитнери мити курдук. Лия хитнери гер мактанабын. Санатаны тақы Владивосток ораттан бири делегам лия Оваровская үлә хамытын бихе сырдатта. Антон Улахан форум итинен Илдар Хан Асен Николаев Россия спорт министрин Олег Матицын гытта көрүштү. Өрүктөр регионга спорт сайдытын аны теңе Азия колора спортивный 10 жылдары ыты тутак вопросторун жүлөсүлөр. Манатайнан Россия спорттун баалга маселеслик турнир спортсмендерин кыста көрүштү. Санатаны тақы Сагасирин павильонунун форум итинен Калмар Чоккосур компания кубагы андай турнир ытылдыга. Барыта сүйбеттен тақсас басмен 19 дайдуттан тақы күттара күтүллер. Сақа сергер бир келим көме басу биетін бери салғанар. Балағанайын 6 күніне атыргунан социальный фонда опсая 10 керінге миллиард сумма харчыны төлөтө. Ол курдук бир келим өйбіл 17 тыянчан тақса оғыға, 10-на 4 тыянчатан тақса қат жақталларға оңғылдар. Sanatın etki kitlenince sürbeyi sılga kehti inan olarak kemeyin toları tuhanlığına basuobiye tölünür. Ol tölü bütler heddete yağı bolcaqqa uçu okkutur bu cahtalılar huanna 17-tige diri sastak oğulur doktore bütler ılıyahtara. 17-tige diri man tölü bir salganıya. Çukuskayga bu sultan Sakar Respublikata üyerek kıhtıgar inisiyatibine bütçeti ulaqpa killeri bırayek ülete sağlandı. Bu bırayek 2019 sultan Rasiske Federasiye Üp Ministerisi ve Nauşna Çilçiye İnstitutu gıtta tengüleli. Bırayek sürün sorga üyerek kıhtıların beğenlerin ülelerin ıhtarga biznes ideyaları topularga üyerek kendine ağı fakultatibine programmaları kengeterge oskola istas ületige körüller übü beylere tırıhtıra. Bilgin oskola köğlehinden ulaqpa killerige doydu. 19 субъектка номлоо кытында. Бу бир аяк чарчитенен медиа кинге пресс-конференция болан асты. Сахасера бул рынгыттан негеленени өйүр гаулаһынын бир самый билген Россиядан кеңик тарганын эрер направлениятын школьное инициативное бюджетирование на сагаланерер был рын олунюйга тохсунюйга он осколана юретен сагалаптара он на бобойыл келин балаганы иттен сагаланнар оскола оголора бәйлерин проекттарын сагалан кирен барыктар. Anal bayanına cayı kıtılığa Piotr Kornilov atın üyet ettiler. Aldan arayonun katıstığı selinyetiger Piotr Kornilov olur bu cetiger memorialine doska tururdular. Jorotere hengi eder ki yedi otturu bir daydulu ahtara imahtara onunla üyerine açılar muhundular. Soltalı ahtara hengi Mustafa John Kinnit uğundan istinlik ahtan sanağına astılar. Piotr Oloğun John'u bıhır bayanına soluspağa anabıta. İdetiger berin ili ahtik ülele abita. Kini aspıt sılga bayanına cayıga ngırıllan barbıta. Boy boy sorduğu tolora sılcan Joroydu Oktu buta. Öl bütün kende er sana orjanından nağradalamıta. Кин курака баарына сулус бөлөттөрүн кырдыгар республикадагы күрөктөй түмүктүр түмөгө айтылдылар. Бастыр ийин күрөктөйгө каңалас, нам үһө билүү горнай билүү онна таатта командалар тагыстылар. Командадан эр жон ондан жактылар киллеген таксан түнүгүнөн кийлиге пожарна эстебетага бир эмеге күрөктөштүлөр. Кытта ачыла күрөк көрдүк таңнак билимдерин тулурдарын эчимнактыры онна түргөндөнүн көрдөдүлөр. Sanatın etkiler manlık kürekteyi iki tıkanca toğız sıltanı gıdırlar. Kürekteyi tümüğünden bastıkları talan kamanda terilliyaga etiyenle Uğugilin Eregüan Spartakiyada tıkar Respublika Çiğin Kömüş Köktere.
Bu yıl yavnay favoritten hoğ okurduk. Bu 6 yıl tukarı Usal'dan uluğa bu finalini kürtüyüge bastıgımızını ılbıda okurduk. Bu yıl bu komanda regionaline bu kanlaskı ılbıd kürtüyüge tüddüs mesti olan bu finalini kürtüyüge kelbede okurduk. Oktan, bu yıl yavnay manlık favorit hoğ tekanada. Ona otan kami bilimnağ komanda kıyıya denmen erenevin. Аммага улуус оскулаларын бизнес инкубатордорун быстапка жарманкалар атерелинде. Быйылкы сылтан улуус бары 19 оскулада ону теңге эдер натуралисттер станциялары Ольга Иванова Сидоркев жатынан аяр сайттар кийин бизнес инкубатор статуун улан бу кайыскандан үлөлү камсыз жаллар. Көмүс күйүнү көрсө оскулалар сылагар үлөлөбүт үлөлөрүн эленнеге билгендер сыллах бен ора тахар бут продукцияларын Джон Серге болгом тутуга таардылар. Жарманкага хас үйөл оорода ха кесе бара ха сувенирдер туттар маллар онтан даатын продукциятыга көрдөрүүгө тагыста. Терияччилер улуус жалтата үйрак салаттата онда мин бизнесин кийин бизнес кубатар салгы бу бурайга сайыннарар олорго бе жылларын теринелерге күйүс көмө болот багалактар. Данное мероприятие направлено на развитие школьных бизнес-инкубаторов. Выставку посмотрел, очень доволен. Ребята очень с позитивным настроем смотрят на будущее, на бизнес. И надеюсь на развитие этого направления. С нашей стороны, от имени центра «Мой бизнес», тоже будем поддерживать данное направление. Үгес болбут көйүнгү жарбанка үйе билүүгө эмие болан аста. Олоктоо продукциянын оорочулар, сатабыллаага оорочуттар кытынылар, ордук сибиэ ынагате камагатык барда. Быйылгы атыерген жарбанкадагы саңа сүйрөнү киллерде Иванованы сидан чапатынан жекелгенге ийтиге көмөнү оңрор кийин. Клубника она жерен барынетин кытары үңүрө мөйтүн атыйда калганнар бул жакка барда бер түргөнүп түнөтүлүнө. Родион Герасимович Егоров сетте сыллаагата чочук үйрөген сыйлыкка кахайысты бетеримите келгенден иккен онда кыстан кыл көтөр арагын интеллер. Жарбанкага огаймык күрүүдүгөр агалар үмүттүлөр. Кастарым болгана, онда индюктарым хүмүттү жаллар. Kuşlarım mutlular, kuşlarım bu yıl bu kokotlarım bollarına hepte kuş baktan 4-10 buldular. Baha belde. Anı bollarına ise kıra oğullar bağlar, inkubatör gıda her bütün kere gün et var odalar. Bu hamba ayıl, oğlarım bolla hübbik gibi oldular. Ondan çok da süsten takatı be. Bu yıl kotomu ki yakta. Ne bollar da köyün tenesini gelene de bollar. Atıda, sülkete, kertete, Бай огуруттахтар, бултах сирасчыттар, үттер, эттер хайстолар элбахты мунна. Хасарахыттан улуктахтар кыйын хастарын билемелер. Дибиге кыйын хас бутун хана эт ары патраха гин көрөгенле бит патраха бутун буллу бут эт бирин көрдүйчү. Маннык ярмарка болардан сүрдө аны өрөп бит. Биге кеда хайсты бута бокчонорган ха тухалах надалах. Атыы күтүэре буолбакка улуус культуратын бэхеттере жаны серген сергек сикен ахас калаанын нигер эгерде кенсият ыттылар өйдөбүннүк күнөн картыскага түхөр арас күмүс күйүн темелек балагалар оңолубуттар. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидениете, Юхэбилю. Бу часка тақсар сонун мудетинник, сахалы онын учылы тақсар сонун нөркөтүтүмөн, көсүйө кадири.